Þeir Elís Pétursson og Daði Hrafnkelsson eru eigendur brugghússins Beljanda sem opnað var á Breiðdalsvík í sumar. Báðir eru þeir Breiðdalingar, Elís býr á staðnum en Daði hefur búið í Danmörku árabil. En af hverju brugghús? Þetta er svolítið skemmtileg saga. Við vorum báðir í sikkuru horninu án þess að hafa nokkurn tímann ræst við þetta að spá í að opna brugghúsina. Og við vorum meira að segja báðir með sama nafni í huga á brugghúsið. Og svo 2015 á hreindýrasísónu þá hittust við á hreindýraveðar og eftir veðarnar þá fórum við bara að spjalla saman, fór sér glas eftir veðarnar og svona og þá byrjar náttúrulega umræðan hvernig komið fyrir þorpinu og hvað þarf að gera og hvað hægt að gera og svo framvegis og þá komið upp. Og þú veist, það var nú ekki liðið meira en svona kannski fram í hálft kvöldi þá voru eiginlega búin að handsala það Bruggarar hafa alltaf haft svona svolítið töffara status í mínum huga bara eins og allt, svo er þetta líka mjög mikið handverk alveg eins og að baka eða þú veist hvað þú vinnur í höndunum, ég hef gaman að því sjálfur og en ég veit það ekki, ég get nú ekki sagt að ég hafa haft þetta sem einn æskudraum, hann eiginlega bara kviknaði þarna svona fyrir fullt og allt þetta kvöld þarna, örlagaríka kvöld með viskíflöskunni en já, bara mikill áhuga á bjór og í rauninni áhuga á að gera eitthvað hér, okkur langar til þess að skapa störf og skapa einhverja stemmingu Brugghúsið er í einu af elstu húsunum á Breiðdalsvík en tækjakostinn keyptu þeir félagar frá Danmörku. Við þurftum að taka þetta hús algjörlega í neði það var bara ónýtt, það var svona skemma. Þetta var uppalega sláturhús, svo var rækjuvinnsla það var fiskvinnsla bifreiðaverkstæði og verkstæði frystihússins lengi allavega í Jógöti. Já, svona. Á Breiðdalsvík. Þetta er byggt sem sláturhús náttúrulega uppalega Það var rétt niðri. Það sem að bruggræðirnar eru, í bruggsalnum, það sem klósettin eru, þar var skotið. Þannig að það er margir draugar þar, jarmandi og baulandi. Og svo í bruggsalnum sjálfum, þar var sem sagt flegið og tekið innan úr og allt það dæmi og hluta niður. Og svo voru gærurnar saltaðar uppi. Og á þessu lofti hér sem við erum á núna, sem er barinn okkar. Og hann heitir þess vegna gærurloftið. Elís og Daði segja móttökurnar í sumar hafi farið fram úr björtustu vonum. Mörg brugghús náttúrulega þannig að það er bara brugghús og þú getur ekkert heimsótt þau eða ekki horft á þetta hvernig þetta fer fram. Mér fannst alveg nauðsynlegt að þetta væri þannig sett upp, að þú gætir komið og fengið þetta aðeins í nefið. Bara lyktina í brugghúsinu, það er verið að brugga, það er verið að bralla við þetta og þú getur fengið þér eitt bjór, horft á menn verið að vinna við þetta og þetta er svona ákveðinn fílingur. Þetta er orðið eins og bara samkomuhús Það er eitthvað endur lífga við gamla samkomuhúsi Við erum verið að halda stoppfundi fyrir félög og pókermót og fólk kemur og spjallar yfir kaffi, það er ekki allir sem fá sér bjór, þú veist. Spila púl. Já, spila púl og þú veist, þetta Horfa til gluggann. Og gaman Það er eitt að fá hugmynd og annað að kunna búið bjór. Hvað gerist þarna á milli? Það er bara að fá hugmynd og hugsa svo ekkert meira og svo kemur þetta bara allt saman. Það er ángríns, þetta svoleiðis. Þetta verkefni er bara búið að vera svoleiðis. Við höfum held ég bara aldrei sest niður og gert eitt einasta plan fyrir neitt Við erum alltaf báðir í rekstri í einhverju öðru og bara við vitum það alveg báðir við töluðum það Við höfum aldrei gert neitt jafn kæruleysislega og við höfum gert þetta Það er hellingur af brugghúsum í heiminum og fyrst aðrir getur gert það, þá getum við alveg klárlega líka. Það er bara þannig með allt En þurfum menn ekkert að námskeið til að læra að brugga bjór eða er þetta bara YouTube? Þetta er YouTube og hringja og kynnast góðu fólki sem getur sagt manni gefa manni góð ráð Það er nú alveg þess verið að taka það fram líka að þessi bransi er rosalega svona vinalegur Alveg svakalega Mikrobbrugghúsin eru meira en til í að hjálpa ef það eru vandamál og það myndi vissulega hjálpa að fara á námskeið, það er engin spurning og kannski gerum við það en þetta er nú gengið ágætlega svo far Sem stendur eru 2 tegundir af bjór bruggaðar hjá Beljanda Annars vegar Beljandi sem er pale ale og það er raun og veru svona frekar easy going bjór, auðdrekkanlegur og er svona competitive við, hann er léttur, þetta er ekki mjög bragðmikill bjór. Svo erum við með IPA sem heitir Spaði, Indian Pale Ale. Það er bara rosalega skemmtilegur bjór að brugga, mjög bragðmikill og gefur þeim sem eru kannski ekkert rosalega vanir við að smakka svona öðruvísi bjóra, svona ákveðna einsýn í það. En við ættum náttúrulega að brugga fleiri tegundir. Við náttúrulega opnum 17. júní á þessu ári og síðan þá erum við bara búin að vera að elta skottið á okkur með
að reyna að hafa við að framleiða sko, sem við höfum reyndar aldrei við að framleiða. En þess vegna hefur við ekki bruggað sko fleiri tegundir. Við erum búin að hanna nokkrar fleiri tegundir og leið og við bara höfum tíma og tækifæri til, þá munum við brugga þær og lönsa þeim á okkar bar fyrst náttúrulega og svo svona á svæðinu. Barborðið er það sem vekur sérstaka athygli gesta sem heimsækja beljanda, en það er þakið gamalli mynt. Við vorum í raun og veru bara að ræða þetta hvað við ætlum að setja á barborðið og Andri félaginn minn hann var búinn að sjá þetta á YouTube og við svo sem líka sko og fórum, ég og kona mín Helga og vorum svo sem bara svona, fannst þetta töff, kíktum á þetta á YouTube hvernig það væri gert. Svo auglýstu á Facebook eftir hvort að einhver ætti í gamla mynt. Það var einn kona í Reykjavík sem átti svona stóra glerkrukku með 100 kílóum og það var ekkert hægt að taka þetta, það þurfti bara að binda utan þessa krukku og rogast með hana til bíl og þetta var bara eitthvað blandað alls konar mynt, skilur, flotkrónan gamla og mikið af túköllum og 50-aurum og eitthvað svona dóti og við sátum heima við borðið sko hverju morgni alltaf seriósið og vorum að flokka þetta sko í alveg fötur allt sko og svo var þetta bara tekið og all familjan sett þarna við borðið að raða penningum, líma þetta niður og lakka svo yfir. Þetta var rosa gaman sko. Þetta vekur mikla lukku. Það spyrja allir út í þessu. En hver eru framtíðaráformin? Já, við ræddum þetta nú bara lauslega í morgun og við ætlum bara að taka þér rólega. Það er að segja að við erum með fókus á að bjórinn sé góður, þjónustan sé góð við þá sem kaupa á okkur og verðin séu sanngjörn. Þá teljum við að þetta geti ekkert klikkað sko, ef að þetta þrennt fer saman. Og við ætlum bara að halda okkur við það að brugga í rólegheitunum og sitja á kúta og dreifa því fyrst og fremst á kútum því að bjórinn bara bragðast betur af kút heldur en af flösku eða dós. Og svona ef að sá markaður fer að mettast þá kannski skoðum við að fara að dreifa þessi í vínkúðurnar eitthvað svoleiðis. Það er allavega engin plönum það núna, við viljum bara fyrst og fremst hafa gaman að þessu og gera þetta vel sko.